Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa. Здравствуйте. Siis, mikäs? Tere, joo, tere. Tere õhtust. Me oleme Leningrad kaubois. Me käisime Ameerikas, siis Jenkeissä. Jenkkipurukumi. Kas te olette saanut tänään? Kes on saanut? Kes ei ole saanut? Ei ole saanut. Pyytäkää siis. Esimmäiset reat on paremmassa seisossa. Kas tagumiset reat tahavad ka jenkkipurukumi? Hyvä meininki. Me olemme siin Tekniikkaülikooli akateemilise meeskoori kyllä tulnud. Teemme teille siin paari lukua. Se on Makus kotu Mäekyläs. Tähelepanu, sest nüüd on teie kord. Koor aitab natuke, aga teie kord on. Kõik laulavad koos refrääni. Sweet home Alabama, where the skies are so blue. Sweet home Alabama, Lord, I'm coming home to you. Sweet home Alabama, where the skies
Thank you very many.